Bhíodh Willie agus a chairde ceolmhara ag tarraingt daoine chuig Sráid na Cathrach i bhfad sula raibh aon scoil samhraidh ann. Your music and your expressions are a question of being proud of your life. You can see this everywhere in the world that where you have people resisting against oppression and occupation, the role of the music, it has an enormous importance. It was important for you people here. It's a part of your life and society. It's almost sacred in a sense. Tá rud éigin a dúirt Peter Loughlin. Dúirt sé go bhfaca sé Willie ag rince agus go raibh sé in ann aithint go raibh Willie leis na cosaibh ag déanamh na rudaí céanna leis na cosa is a bhí sé ag déanamh like an ornáidíocht agus mar sin de. So bhí sé ag casadh an tiún leis na cosa. So ba ba cheoltóir ildánach é Willie.